Size hep inandım hocam. Sizin ağzınızdan çıkan her kelimeyi önemsedim. Ama bu defa farklı. Bu kez beni ikna edemezsiniz. Bu benimle benim aramda hocam. Bu kez hazırım. Sibel. Vasiyetim cebimde. Cenazemi bile planladım hocam. Lütfen ardımdan kötü konuşmalarına izin vermeyin. Hayır Sibel. Hayır. Benim için üzülmeyin hocam. Kurtulduğumu farz edin. Öyle bitkinim ki. Aşağıda başlayacak sonsuz dinlenmeye öyle ihtiyacım var ki. Evet Sibel, çok bitkinsin. Ruhun da bedenin de fazlasıyla hırpalandı. Evet, bitkin durumdasın. Bu bitkin durumda doğru karar alabilmen imkansız. Yaşıyor olmanın, şu aydınlık güne bakabiliyor olmanın değerini algılayabilmen imkansız. Aydınlık mı dediniz hocam? Bu gerçekten aydınlık mı? Bu gerçekten gündüz mü? Öyle umutsuz, öyle koyu bir karanlık içindeyim ki. Ben artık gün ışığını bile siyah görüyorum hocam. Duyduğum acıyı ve utancı hayal bile edemezsiniz hocam. Ama yırtacağım bu karanlığı. Atlayarak yırtacağım ve aydınlığa Sibel, çıkacağım. Hayır. Sibel! Sibel! Benim aydınlığım işte orada. Sibel! Aşağıdaki kayalara çarptığım an başlayacak hocam. O çarpma hiçbir şeyi başlatmaz Sibel! O çarpma her şeyi bitirir. Ne güzel. Her şeyin bitmesi ne güzel olacak. Hayır. Güzel olan her şeye rağmen hayatta kalmak. Milyonlarca yıldır, milyarlarca insan bu dünyadan gelip geçtiler Sibel. Sıralarını savup gittiler. Şimdi senin zamanın Sibel. Şairin dediği gibi, yaşama sırası sende. Yaşama hakkı senin. Yaşama fırsatı senin. Bu fırsatı kaybetmiş milyarlarca insanı düşün. Şimdi 10 dakikalığına senin yerinde olmak için neler vermezdi onlar? Senin yerinde 10 dakika yaşamak için, 10 dakikalığına da olsa dünyayı ve sevdiklerini bir kez daha görmek, duymak, hissetmek için neler vermezdi Sibel? Ama yapamazlar. Çünkü onlar sıralarını savdılar. Sibel, Sibel yaşamalısın. Birkaç hafta içinde unutacağın aksilikler yüzünden hayatın sana tanıdığı en büyük fırsatı, yaşama fırsatını sonsuza dek tepmen korkunç bir hata olur Sibel. Bu hata bana şu anda hiç korkunç görünmüyor hocam. Ne de olsa bu hatadan pişman olma ihtimalim yok. Bana şu an korkunç görünen şey, yaşama azabına 10 dakika daha katlanmak. O azap dediğin şey bir yanılsamadan ibaret Sibel. Sen azap çekmek zorunda değilsin. Yaşama hakkını, yaşama fırsatını tepmek zorunda değilsin. Yaşamak çoktan beri benim için bir hak ya da fırsat olmaktan çıktı hocam. Yaşamak kolu ve bacağı olmayan insanlar için bile, felçli hastalar için bile hayatın sunduğu bir fırsattır Sibel. Yaşamak kabuğunu taşıyarak sürünen bir salyangoz için bile fırsattır Sibel. Ama aldığım her nefes acı veriyor hocam. Attığım her adım toprağı kirletiyor. Saçmalama Sibel. Sen istesen bile hiçbir şeyi kirletemezsin ki. Sen yeni açmış bir kardelen kadar temiz. Kardelen mi? Hocam ne olduğumu biliyorum. Ben yalana ve günaha batmış bir suçluyum. Hayır Sibel. Kirliyim. Ve dokunduğum her şeyi kirletiyorum. Yaşamak zorunda kaldığın kirli şeyler, kişiliğini kirletmedikçe senin kirliliğin olamaz. Seni kirletmiş olamaz. Sen sevdiklerin uğruna kirlenmeyi bile göze almış bir özveri anıtısın Sibel. Sibel. Sibel seni kandırmıyor. Seni ölümden çevirmek için bile olsa inanmadığım hiçbir şeyi sana söylemem Sibel. Ne olur sana kendini kirli, günahkar ve suçlu hissettiren bütün ezberlerini unut.
Kurtul artık bu arabesk duyarlılıktan. Seni bu çağ dışı, bu marazi kabullere kurban veremeyiz Sibel. Ne İbo, ne ailen, ne de seni seven bizler. Seni kaybetmeye tahammül edemeyiz. Evet, evet Sibel. Sen bizler için bir kardelen kadar temizsin. Sibel sen tertemizsin. Ben ha? Tertemiz ha? Buna inanmayı başarabilir miyim? Hakkımdaki her şeyi öğrendiğinde İbo bunu başarabilir mi? Benim temiz olduğuma her şeye rağmen inanabilir mi? O hele bir inanmasın. Kafasını kırarım. Sibel. Ben seni kadar genç değilim. Heyecan kalbime yaramıyor. Ne olur. Ne olur son ver bu gerilime. Hadi Sibel. Uzat elini bana. Hadi. Hocam. Söz veriyorum. Yanında olacağım. Hocam. Hocam. Sibel. İbo seni bekliyor. Sana çok ihtiyacı var. İbo. Benim İbo. O benim tek şansım. Ben onun tek şanssızlığıyım. Bırak bu maraziyi, bu ağlamaklı ruh halini. Siz şansınızı birlikte yaratacaksınız Sibel. Önünüzde koca bir hayat var. Hadi Sibel. Hadi. Hadi Sibel. İbo'ya gidiyoruz. Çok utanıyorum hocam.